Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora sónde ibá de GK serial, acá gorí onora beggún bála asó buliyóre. Aijja saiyúm de bicí ekkán kimoti hotá, ziyán niki South Africar ekkán universityr gaçor muúntun boardor mazé likké. Hoóde honó koumoré zodi cé torki saitó mone hoódde óito gile, honó koum muúmikká torki gorá foredde óito gile, ítararé beggínor agottún elóm hoóde yíanoré foró. Ar honó koumor zodi cé tobáhi saitó mone hoódde óito gile, koumor borbadi saitó mone hoódde óito gile, ítararé elómottún mahárum rakó, elóm noforáiyo, elómor ziyán niki ekkán taalimi nizam asé, nizamoré hóraf gorí di félo. Honó koumoré tobá goríbolla, borbad goríbolla atom bomor zorurot noó. Mizail ókkol mariyóre koum híbaré tobá gorá noforé, sirif ítararé elómottún mahárum goríba. Ar eskul, kolej, madrasar ziín niki nizam asé, nizamoré hóraf banai dile ói zaibói. Zendilla niki emtihan dibar thaimor mazé fuaindóre zodi, student fuaindóre endilla sur goríbar ejazot dile, surha hagos ziín hoó, Bormar mazé kucare hoó de hín, surha hagos lekíbar zodi cé ejazot diyé de óito gile, koum híba bilkul tobá ói zaibói. Ei ze mastor ókkole student fuaindór ókkolore emtihan gar mazé, exam solodde thaimor mazé surai goríballa zodi cé ejazot diyé de óito gile, íntun e eskul, kolej, madrasa hínottún ziín niki dhaktor ókkol nilibó, dhaktor híne pecient ókkolore kotol goríbó, manúic ókkol kotol óibo ítarar átot. Ar híntun ziín injiniyar ókkol nilibó, injiniyar híne ziín niki decólla buli dhoóñr dhoóñr ham ókkol goríbó, road gát, bilding ókkol ziín banaibó, iín bicí din nothikibó, borbad tobá ói zaibói. Ar ziín niki biznismen ókkol bonibó, ikonomik arek dec loiré biznis goríbó de, ítara nizor decór doulotoré dóngco gorí felaibó. Ar e eskul kolej hínottún ziín niki joj ókkol bonibó, joj híne sóiyi insáf honódin nogoríbó, insáfor kotol gorí di felaibó. Ar héndilla madrasattún ziín niki héndilla alem ókkol nilibó, zetará niki koumor rehebari goríbó, lidar ókkol ziín niki nilibó kolej hínottún, ítara honódin koumor faida nogoríbó, koumoré tobáhir mazé nizaibói. Yíanolla dhoóñr dhoóñr elómdar ókkole hoiyé de, ei koumor torki saitó mone hoódde óito gile eskul, kolejor ar madrasar sistem ziín niki asé, iínoré bicí fabondir sáñte gorá foribó, fuainde surha mari fare de endilla nizam noraká foribó. Sirif eskul kolejor mazé surha hagosottú sai sai likké de, ítarar zodi cé endilla ódde óito gile, koum tobá ói zargói de óito gile, zetará niki elóm noforí baade koumor lidari gorér, ticari gorér, endilla mouloigiri gorér, boóut dhikká gorér de asé, tóile ítara koumoré hondilla torki goríbou, onora bilkul báfi zano. Ar zetará niki aijjó foijjonto añár GK serial channel ibáre subscribe nogoró, onora meherbani gorí subscribe gorí do, ar hás gorí ore uggwá share mari do. Jazakallah.